Hai sahabat Kamila Channel. Jangan lupa pencet subscribe-nya ya. Biarin aku semangat nih. Dan pencet lonceng-loncengnya. Lonceng, lonceng, lonceng. Kamila Channel semangat dan sukses. Nggak tahu ini hasil perbuatan gua ngerebut dari tanah petani. Oh gitu. Oh, sembarangan main patok-patok aja lo. Terus maunya gimana? Oh, kalau gua mah ya tetap gua belain ini tanah gua. Eh, maju lu. Oh, nih. Mana? Oh. Wes. Wes. Oh, Habisin gua, Bang. Hah? Oh, wes. Wan. Iya, Bang. Red. Iya, Bang. Ini tanah rumah-rumahnya bagus juga kalau buat kita jadiin tanah. Kayaknya luas juga. Ini mah tanah siapa? Hah? Mau tanah siapa tuh gak ada urusan sama gua. Iya. Hah? Coba dah lu lihat tuh orang ini. Ayo kita tengok. Pokoknya ini harus jadi milik kita ini. Alhamdulillah, macul udah hampir selesai. Iya, kamu deh. Mau sore lagi nih. Iya, mau asar. Ini si amanah pada belum datang lagi. Ya, mudah-mudahan lah bermanfaat nih. Tinggal dikit lagi tanggung, gua selesaiin. Aduh, kalau begini gue istirahat dulu deh. Mama panas banget begini. Iya. Kobar. Iya, Bang. Dodet. Iya, Bang. Roman-romannya tuh orangnya tuh. Gak Yang punya tanah. Kayaknya di tanah luas juga ya. Ya lumayan. Lumayan nih kalau buat ini, Bang. Bang. Roman-romannya capek, Bang. Iya. Ini nandur. Iya nih, Bang. Nandur aja. Ini tanah abang. Betul, Bang, ini tanah aja. Lebar juga. Alhamdulillah, Bang. Warisan dari orang tua. Ada apa, Bang, ya roman-romannya? Oh. Nah, kalau boleh, gue minta lah buat tempat tinggal nih. Oh, jadi abang mau maksudnya apa nih buat tempat tinggal? Ya Buat ini mau gua ambil tanah. Ah, masih kagak paham bae. Bang, Ya, ini warisan dari orang tua buat anak aye. Maksud lu? Ya, jangan diambil, Bang. Oh, maksud lu kagak kasih nih tanah? Iya, jangan diambil. Buset. Lu mau sayang tanah lu apa sayang nyawa lu? Coba. Ya, sayang dua-duanya, Bang. Sayang dua-duanya. Lu kagak kenal nih namanya Pacul. Ah, paham, Bang, ini Pacul, Bang. Jangan sampai naik ke kepala ntar nih Pacul. Jangan, Bang. Apa lu mau ngerasain golok gua? Jangan, Bang. Ampun, Bang. Iya, ini cuma satu-satunya, Bang. Ya mendingan lu kasih aja dah nih sama abang Boncel. Aduh, Bang, ini kalau masalah tanah ini buat anak-anak saya, Bang. Lu mau kasih kagak lu? Hah? Ampun, Bang. Gimana lu sana? Habisin. Bangun lu. Awas ya, Bang. Eh, Kumar. Ya, Bang. Habisin sekalian. Maaf, Bang. Lu jangan pakai maaf-maaf. Buat anak istri saya. Dari bae lu. Oh. Ah. Bang. Biarin aja. Ah, Yang penting orangnya udah mampus. Kagak ngerti apa kata gua dia. Dari baik kita minta. Mampus kita bikin keras. Lu berdua sini lu. Ini lo. Siapa itu? Lu. Emang kerjaan lu kagak sia-sia, Codet. Gua kata juga apa? Ini tanah kita udah kuasain. Ini akibatnya kalau orang ngelawan. Jadi juga ini buat base camp. Hah? Buat markas kita. Sekarang bagaimana ini, Bang Bocel? Sekarang kita kembali aja ke Markas yang dulu. markas. Nah, Baik, kalau pokoknya begitu. gua nggak mau tahu nih, tanah harus kita bagi rata. Setuju. Lu pantekin dulu, patokin dulu, patokin, patokin. Yang matokin lo. Gua, Bang, lo. Udah, jangan lama-lama. Kita tinggalin. Gua ngapa tuh? Babe! Babe! Bang, bangun bang. Be! Babe! Jangan ninggalin Ali, Be! Babe, bangun, Be! Babe! Bangun, Be! Babe! Be, bangun, Be! Ntar siapa yang ngurusin Ali, Be? Babe! Nya, Nya! Babe dibunuh orang, Nya! Lah, lu yang bener, Tong. Lu iya, Nya. Lu yang ngada-ngada aja kali lu. Bapak lu lagi ngebajak sawah juga. Beneran, Nya. Tadi Ali lihat sendiri. Serius, Tong? Beneran, Nya. Saja. Babe meninggal. Di mana sekarang? Di situ, Nya. Nya. Sakit gua, Tong. Kenapa, Nya? Ya Allah. Diingat-ingat bener-bener sedih, pengen nangis rasanya. Aduh, bini gue kemana ya? Pagi-pagi gini kagak ada. Mana kopi belum disediain, gorengan kagak ada. Jamila! Jamila! Iya, Bang. Ngapain aja sih lu di dalam? Biasa, dandan dulu, Bang. Punya Apa? ini tiap hari kerjanya dandan mulu. Ya ilah, biar lu juga tambah sayang sama gue. Kopi mana ini kopi? Ada, Bang, di belakang. Ya udah, seduhin dulu dah. Mata Oke, abang udah Bang. ngantuk banget ini. Punya bini tiap hari kerjanya dandan doang, ngabisin duit. Nggak tahu apa gue pengen. Dia kaget tahu apa tanah gue makin banyak makin hari. Emang tanah gue banyak banget dari ujung wetan Meruya, ya kan? Pengen gue beli semuanya. Lihat, lama amat lu. Iya, Bang. Ngapain aja sih seduh kopi doang lama bener. Kopinya habis, Bang. Lah, pan baru beli kemarin. Kan ente belum kasih duit juga. Lah kemarin. Kemarin tuh temen-temen abang pada kesini, numpang kopi doang. Ya udah dah, nah yang di bawah kasur lu ambil. Jangan banyak-banyak tapi. Ntar gua kagak bisa beli tanah. Siap deh, Bang. Udah, lu Ayo jalan ambil dulu ya. Ya. Kopi belum ada 2 hari udah habis aja. Duit di bawah kasur makin nipis aja. Mana buat tiduran makin sakit tuh di kasur. Ini udah sampai rumah juragan, Bang. Siap. Kali-kali aja deh juragan dan. Oke, kita panggil aja dulu. Ini jembeng gua. Wah, ini dia. Baru juga diomongin panjang umurnya dia datang. Assalamualaikum, Kak. Waalaikumsalam. Lu dari mana aja dari pagi gua tugasin? Lah, kan nengokin sawah. Nengokin tugas yang dari juragan. Biasanya lu siangan dikit udah balik. Ini udah mau sore. Ya kan tugas agen udah banyak kebanyakan. Iya. Yang sono, yang mari, yang wetan, yang ngulon. Iya, kita udah bagi dua. Bener nih? Iya dong. Jangan lu bohongin gue, kerjaan lu ngopi doang. Pokoknya udah beres. Udah beres, agen tenang-tenang aja. Udah beres? Udah beres. Udah, duduk dulu dah. Udah duduk nih. Iya. Bilangin dulu, bilangin. Iya. Jadi gini nih, aneh nungguin ente pulang, aneh mau ngajak ente jalan lagi buat ngeliatin sawah yang di ujung wetan. Aneh dengar ada yang mau jual di ujung. Aneh mau beli lagi. Oh, yang di sebelah wetan. Iya, yang sebelah wetan. Oh gitu. Rumahnya banyak bener. Ya kan kita juragan kita juragan kaya. Kan gaji kita nggak naik-naik. Nah, itu dia. Dan yang nyonya ngurus lagi. Iya. Masalah bayaran gampang, yang penting kerja lu bagus, gua bayar lebih. Lah emang selama ini kerja kita nggak ada apa? Lalu pulang kesiangan mulu. Lah kan tugas ente udah banyak. Harusnya lu lebih sigap. Oh gitu. Iya. Udah ntar sorean dikit, panasnya udah hilang, kita jalan ke wetan ngeliatin sawah. Baik kan kalau gitu. Siap. Iya. Lu siap ngawal gue? Beres. Udah dah. Kita ngopi dulu. Boleh. Emil ya. Emil ya. Belanja. Bang. Oke, Bang. Mana kopinya udah belum? Habis, Bang. Lah kan tadi suruh gue beli. Ayo belum beli, Bang. Warungnya Juragan tutup. kopinya habis. Malam-malam jangan malam-malam juragan. Ini suruh ayo suruh beli, tadi dibeli-beli. Ya beli yang warungnya juragan. Borong semuanya. Disuruh ke warung duitnya doang diambil. Kita coba. Aduh. Yaudah ambilin air putih dah. Ini kan nih cendeng-cendeng habis kepanasan ngeliatin Iya, sawah. Bang. Kalau ada yang berwarna dikit, Bu. Oh, siap. Airnya pakai tanah. Ya. Lu centeng yang ini. Kerja dulu. Beres, beres dah. Beres. Aman, nggak ada kendala tadi. Alhamdulillah. aman. Petani pada bener. Benar, benar. Kerja pada bener. Ya pekerja semua yang akan suruh pada benar. Hasil panen? Ya, hasil panen dia dan urusan. Hasil panen semua udah ngeliatin. Kayaknya tahun ini nggak ada yang gagal, semuanya bagus semua. Panen semua. Alhamdulillah. Berarti penghasilan gua meningkat nih. Bisa dibilang begitu. Makanya, ya Bang ya. Iya. Jangan lupa gini tambahin. Ya jualnya jangan lupa bang. Tenang aja kalau usaha gua berhasil kan lu kecipratan juga. Amin. Amin. Jangan lo nyanyi kan ditaikin. Makanya. Gaji kita juga perlu diperhatiin gitu. Punya lebih. Iya. Rame. Iya, lu ngedumel aja lu gini hari. Balik lagi dah ke tanah, lu lihat-liatin lagi biar petani pada kerja yang bener. Kalian yang di wetan tuh, lu jagain jangan sampai dibeli sama orang lain. Siap, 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 siap. Mari lah kita ngopi di sana aja. Oke, siap bang. Dapat kita sorean juga. Iya bang. Yuk, Ayo kita berangkat bang. siap. Kita berangkat kan ya? Ayo. Ayo berangkat dulu nih. Tuh. Assalamualaikum. Oke, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini bini gua kemana sih nyeduh kopi? Ber. Iya bang. Ini dia Ber. Tanahnya babe gue. Tanah babe lu dulu. Iya. Babe gue kejadian nih pas meninggal di sono Ber. Dari sini sampai yang dari depan sampai belakang nih semua dari tanah babe gue. Oh, ini dari depan sampai belakang sono tanah bang babe abang. Iya. Terus nih kita muter-muter aja dulu. Iya, Ber. berangkat. Kobar, Ya bang. Ya bang. Kita lihat tanah kita yang tempo hari. Iya. Siapa Oh, yang tahu dulu aja. kita rebut. Dari petani. Dari petani. Takut-takut ada yang masuk apa yang ada apa. Ya. Iya. Woi! Siapa lu? Berani-beraninya main patok-patok aja. Kurang ajar lu. Lu kagak tahu nih tanah siapa? Lah, abang ini siapa? Buset nanya lah. Buset, gua juga nanya. Kalau itu gua nanya lu. Di tanah kan udah nggak punya. Kagak punya mata lu. Bu, Betahnya tanah air. Wah, Ayo patok aja sekalian udah nggak lama lu. Kita udah nggak denger nih tanah yang punya udah meninggal. Makanya kita patok sekalian dah. Wah, Belum ada orang ngurusin. itu yang meninggal lantaran gua perbuatannya. Lu nggak ngerti juga. Ah. Korel, lu bang, urusin dah. Main patok-patok aja, pala lu gua patok nah. Lah, jangan begitu bang, kalau masalah main patok-patok ini mah ayah serta sama teman ayah nih juragan ayah, ayah suruh patok ayah patok. Yang susah payah siapa yang ngambil tanah ini? Iya. Lah gua. Lo jadi abang Lu main ayah. patok-patok aja. Lah gue. Eh, Kobar, Rek, urusin. Bang, urusin. Kalau lu menang, bayaran lu lebih. Oh, jadi lo jago bayarannya. Lah iya. Oh. Lu kagak tahu ini hasil perbuatan gua ngerebut dari tanah petani. Oh gitu. Lu sembarangan main patok-patok aja lu. Lu maunya gimana? Bos, kalau gua mah ya tetap dia belain ini tanah gua. Eh maju lu. Oh, Nih, mana? Tuh, wait. Wait. Tuh. Base. Base. Tuh, habisin Kobar. Hah? Oh, wait. Oh. Lu lagi mau maju? Lah, lu. Itu gimana ini? Lawan dulu. Eh, Doret. Sekarang lu. Nih, gue Mat Codet. Gak pernah lari. Kalau musuh depan mata, pantangan gue lari. Lah, Oh, jadi lu yang namanya Mat lah Codet. gua ngapa lu? Lalu belum tahu nama gua siapa? Gue yang kalau raja patok, gue yang tukang patok. Waduh, keren banget. Jangan ngomong aja lu. Buset dah. Mas, bang. Tenang nggak? Habisin dah Codet. Tenang, tenang. Beresin. Buset di rambut. Rambut lu apaan itu begitu pada rontok? Masih ini juga loh. Habisin. Ya banyak ngomong. Oh, udah lo habisin. Hah? Pegang. Bagian aja mau gede lu. Wah, udah. Lo habisin sekalian, Codet. Hah? Bang, bang. Lu masih kayak dia nggak? Oh, ada lagi. Waduh, mau ikut campur. Lu urusan apaan matok-matokin tanah babe gua? Waduh. Tanah siapa? Tanah babe gua. Eh bang, Kapan lu punya babe? lu jangan menyalah-nyalain yang matok siapa. Lu tanya dulu tuh orang. Tak dulu. Ini roman-romannya lu bertiga gua kenal. Kenal dari mana? Lu yang ngebunuh babe gua di sini kan? Lu jangan fitnah lu. Gua bukannya fitnah, gua inget sama muka-muka lu orang. Sembarangan lu. Main nuduh-nuduh gua yang bunuh. Mendingan lu habisin dah. apaan? Codet. Bang, gua bukannya nuduh, tapi gua ngeliat jelas dengan mata kepala gua sendiri. Lu yang ngebunuh babe gua. Oh jadi ini lu anaknya petani tempo hari yang gua bunuh? Jelas gua anaknya. Lu mau kayak bapak lu? Lah, itu mah urusan belakangan, Bang. Gua kagak takut yang namanya mati. Mati itu urusan Allah, Bang. Baik kamu lu. Wes. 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 Udah habisin bang, kalian bang. Wes. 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 Udah. Ayo, Bagus mana lu? Setan lu. Sabar bang. Lu siapa lu bertiga? Berani-beranian lu matok tanah babe gue. Jadi begini, kemarinan kedatangan saya mau beli nih tanah. Terus? Cuman berhubung orangnya udah kagak ada, ya terpaksa dah kita patok. Bang, maaf sebelumnya. Iya. Ini tanah babe gue. Peninggalan babe gue. Iya. Yang namanya jual, gue kagak bakal gue jual. Oh gitu. Ini tanah bakal gue rawat dari belakang sampai ujung ke depan. Ini gimana kan? Coba paksa dulu. Kali dia mau jual lagi. Gimana bang? Bayarannya gede. Tuh, bayarannya gede. Emang abang udah kagak demen sama duit? Bang, kita bukannya kagak demen sama duit. Iya. Satu, kita kagak gelap yang namanya duit. Iya. Tapi ini tanah warisan babe kita, Bang. Ah, Yang mesti kita jaga. oh gitu. Jadi gimana nih bang? Jadi mana kan? Jangan gila duit bang. Ini tanah punya babe abang. Iya dah, kalau misalnya emang dia kagak mau jual, kita cari sebelah lain dah bang. Oh, jadi tanah yang lain kita Iya. cari. Kali masih ada lagi Oh yang gitu. mau jual. Ya baik Iya. dah bang kalau begitu. Iya bang. Gimana bang? Ya udah ngikutin juragan aja. Ayo. kalau Begitu. Maaf nih bang, sebelumnya ya. Ya, Bang. Kita maafin. Hati-hati di jalan, Bang. Ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Abang lagi apa bang? Alhamdulillah, Ber. Gua kagak apa-apa. Gua masih dilindungin sama Allah, Ber. Bagus abang kagak kenapa-napa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yang Ini, Cang. Ada apa ini? Tadi rame-rame. Jadi gini, Cang. Tanah babe kita dipatok sama orang lain. Terus? Nah, yang ngebunuh babe kita itu orang ketemu sama kita. Sayang itu dia orang kabur, Cang. Ya, sekarang begini aja, yang belakang namanya lu. Kalau orang udah kalah, nggak berdaya, biarin dia kabur. Lu usah kasih kekerasan. Ingat, Tapi nggak bisa sama begitu, Cang. Nggak bisa begitu, Cang. Dia udah ngebunuh babe aja, Cang. Nah, sekarang begini, Cang kasih tahu sama lu, kalau lu nurutin emosi, nggak bakal ada habisnya. Sekarang gini aja, jangan nasihatin lu. Yang udah-udah, mungkin udah aja babe lu, meninggalin lu sendiri, ya walaupun Encang jauh, tetap Encang selalu ngontrol lu. Sekarang lu harus sabar dan ikhlas. Nggak ada, Cang. Insya Allah Ali bakal ikhlas, Cang. Nah, bagus begitu. Jadi segala sesuatunya bawa dengan sabar. Kan Ancang pernah bilang sama lu waktu dari kecil, Ancang ajarin ingat sholat, ingat ngaji. Nah, sekarang lu udah besar, jangan terpancing sama emosi. Dengar nggak? Ingat, Cang. Amanat Cang bakal saya bawa dan bakal saya ingat terus, Cang. Bagus tuh. Udah lah, kalau gitu ya, kita pulang aja dah. Ya udah Jang. Baik, Cang. Udah sore nih. Baik, Cang.